Helo bawb. Helo bawb. Sut 'dach chi? Da iawn, gobeithio. Da iawn, gobeithio. Dwi newydd groesi bont y Borth. Dwi newydd groesi Pont Borth. Dwi newydd groesi'r bont, a rŵan dwi'n mynd o dan y bont. Rŵan dwi'n mynd o dan y bont. Dyna'r bont. Dyna'r bont. Dyna'r bont yn fan 'na. Dyna'r bont yn fan 'na. Mi nesh i fynd dros y bont, ond rŵan dwi'n mynd o dan y bont. Mae gen i un rheol pan dwi'n croesi bont. Mae gen i un rheol pan dwi'n croesi bont. Mae gen i un rheol pan dwi'n croesi bont. Dwi byth yn tynnu fy ffôn allan o'm mhoced. Dwi byth yn tynnu fy ffôn allan o'm mhoced. Dyma 'ym mhocad. Mae gen i un, dwy bocad. Mae gen i un, dwy. Mae gen i ddwy boced. A pan dwi'n croesi bont, dwi'n cadw 'yn ffôn yn 'ym mhoced. Dwi'n cadw 'yn ffôn yn 'ym mhoced. Pan dwi'n croesi bont, dwi'n cadw'm ffôn yn 'ym mhoced. Dwi ddim yn tynnu'n ffôn allan o'm mhoced pan dwi'n croesi bont. Achos mae gen i ofn mawr, mae gen i ofn mawr 'nai ollwng 'yn ffôn yn y dŵr. Mae gen i ofn mawr 'nai ollwng 'yn ffôn yn y dŵr. Gollwng. Gollwng. Mae gen i ofn 'nai ollwng y ffôn yn y dŵr. So pan dwi'n mynd am dro, dros y bont, dwi'n cadw'n ffôn yn 'ym mhocad. Dwi ddim yn tynnu'n ffôn allan o'm mhocad, achos mae gen i ofn mawr 'nai ollwng 'yn ffôn yn y dŵr. 'Sgennoch chi un rheol? 'Sgennoch chi un rheol? Meddyliwch. Be' ydi'ch un rheol chi? Sgwennwch yn y sylwada o dan y fideo. Dwi isio clywad. Dwi isio clywad be' ydi'ch un rheol chi. 'Sgennoch chi un peth 'dach chi byth yn neud? Neu 'sgennoch chi un peth 'dach chi bob amser yn neud? 'Sgennoch chi un peth 'dach chi byth yn neud? Neu un peth 'dach chi bob amser yn neud? Cofiwch, os 'dach chi isio cefnogi'r sianel, os 'dach chi'n mwynhau y fideos yma, a 'dach chi isio cefnogi, cofiwch, 'dach chi'n medru dod yn aelod. 'Dach chi'n medru dod yn aelod o sianel Ngalies Gwanmarian. A 'dach chi'n medru cefnogi bob mis am pris paned o goffi. Diolch yn fawr i pawb sy'n cefnogi yn barod. Felly, gadwch i mi wbod, gadwch i mi wbod yn y sylwada o dan y fideo. Gadwch i mi wbod yn y sylwada o dan y fideo be' ydi'ch un rheol chi mewn bywyd. Be' ydi'ch un rheol chi mewn bywyd. Diolch am wylio. Tan tro nesa. Hwyl! Helo bawb. Helo bawb. Sud 'dach chi? Da iawn, gobeithio. Da iawn, gobeithio. Dwi newydd groesi bont y Borth. Dwi newydd groesi Pont Borth. Dwi newydd groesi'r bont, a rŵan dwi'n mynd o dan y bont. Rŵan dwi'n mynd o dan y bont. Dyna'r bont. Dyna'r bont. Dyna'r bont yn fan 'na. Dyna'r bont yn fan 'na. Mi nesh i fynd dros y bont, ond rŵan dwi'n mynd o dan y bont. Mae gen i un rheol pan dwi'n croesi bont. Mae gen i un rheol pan dwi'n croesi bont. Mae gen i un rheol pan dwi'n croesi bont. Dwi byth yn tynnu fy ffôn allan o'm mhoced. Dwi byth yn tynnu fy ffôn allan o'm mhoced. Dyma 'ym mhoced. Mae gen i un, dwy boced. Mae gen i un, dwy. Mae gen i ddwy boced. A pan dwi'n croesi bont, dwi'n cadw 'yn ffôn yn 'ym mhoced. Dwi'n cadw 'yn ffôn yn 'ym mhoced. Pan dwi'n croesi bont, dwi'n cadw'n ffôn yn 'ym mhoced. Dwi ddim yn tynnu'n ffôn allan o'm mhoced pan dwi'n croesi bont. Achos mae gen i ofn mawr, mae gen i ofn mawr 'nai ollwng 'yn ffôn yn y dŵr. Mae gen i ofn mawr 'nai ollwng 'yn ffôn yn y dŵr. Gollwng. Gollwng. Mae gen i ofn 'nai ollwng y ffôn yn y dŵr. So pan dwi'n mynd am dro, dros y bont, Dwi'n cadw'n ffôn yn 'ym mhocad. Dwi ddim yn tynnu'n ffôn allan o'm mhocad, achos mae gen i ofn mawr 'nai ollwng 'yn ffôn yn y dŵr. 'Sgennoch chi un rheol? 'Sgennoch chi un rheol? Meddyliwch. Be' ydi'ch un rheol chi? Sgwennwch yn y sylwada o dan y fideo. Dwi isio clywad. Dwi isio clywad be' ydi'ch un rheol chi. 'Sgennoch chi un peth 'dach chi byth yn neud? Neu 'sgennoch chi un peth 'dach chi bob amser yn neud? 'Sgennoch chi un peth 'dach chi byth yn neud? Neu un peth 'dach chi bob amser yn neud? Cofiwch, os 'dach chi isio cefnogi'r sianel, os 'dach chi'n mwynhau y fideos yma, a 'dach chi isio cefnogi, cofiwch, 'dach chi'n medru dod yn aelod. 'Dach chi'n medru dod yn aelod o sianel Galles con Marian. A 'dach chi'n medru cefnogi bob mis am pris paned o goffi. Diolch yn fawr i pawb sy'n cefnogi yn barod. Felly, gadwch i mi wbod, gadwch i mi wbod yn y sylwada o dan y fideo. Gadwch i mi wbod yn y sylwada o dan y fideo be' ydi'ch un rheol chi mewn bywyd. Be' ydi'ch un rheol chi mewn bywyd. Diolch am wylio. Tan tro nesa. Hwyl!